Kaisa clip. Nwng khoroksa tini omo hai jorao. Obo hai jora kaham no nwng siklarokni youth tei sports thwngmungno twi nwng bar samung charwi phano adong wngwi poja mankha. Tabuk chini borok Tiprasarokno thwngtini jodu phano hwntwng football kwbangma gold medalist manjak. Abo hai rok bo tong tongo. Aboni bwskangni step bo bahai khe naharjaknai ADC haphang bwkhak tei. Ang obono uansugo tei chini bubagra bo naio, sports no twiwi chini ADC amchai chwng develop khlainani. Plus kami kami o kwbangma chini borok sports lover tongo, jeta khela no belai kheno thwngnani muchungo. Phiya borok technically support maya, boni financial crisis, moral support maya, kwbangma problem tongo, technically error tongo. Hwnkhe a error no chwng correct khlaiwi chwng bwskang tlangnani hwnkhe chini joto lukurokno bagwi samung khlaina hwnkhe chini je public representative ni chongmani generation aboni bagwi chwng belai kheno kaham khlaiwi chwng ma chaitugwi samung ma khlainai. Tei chini bubagra to tongono all in all, chini bubagra ni guide bai chwng salsa chini ADC amchai bo ani thwngrwng bedekni mane sports ni department bisingtwi ang develop khlai mani hinwi ang kha kao. Tei chwng bubagra bai kaham bwskango initiative nana thangwi tongo jeta chini ADC area o sports no twi tei chini sikla, youth affairs no twi chwng samung khlainani. Tei kwbangma chini amchai rogo chini lukurokno drugs rok bai kubulwi chini sikla chalaino lama korwi tongo, problem mane kami amchai rogo chaya lama o sogwi tongkhe abono kasunani bagwi chwng kaham initiative nawi chwng bwskango chini o sikla chalairokno chwng kiphilwi tongmani kaham lama o. Obono chwng bwskango agwi thangwi tongo. Omo chini bubagra naikol phang bai chini omo success wngnai wngnai. Jahate chini youth affairs eba chini sports no twi chini bubagra kaham kheno uansugwi tongo. Tei bubagra netrite chwng omono chini ADC amchaio chwng chini lukurokno riwi mannai. Thwngmungni bisingtwi sikla chalai lukurokno bo bahai khe soi lamao tubui phaiman tabuk je situation wngwi tongo. Kwbangma chini sikla chalairok drug ni phasing thang tongo, nwng thasing khursakha. Tabuk abono naithok khe siklarokno kubui soi lama phunuknani bagwi thwngrwngni bisingtwi bo bahai step naharjak ADC haphangni bwkhaktwi. Naidi, ang je uansukmani, jephuru chwng drugs rok, chini cherai rok drugs ni lama saino, abo bophuru wng hinkhe, jephuru borok free tongo, free time tongo, aphuru borok kwbangma option mano lama sainani, phiya ba bisi ba borok enjoy eba tongthoknani lama digini thango, jeta borok short time ni bagwi enjoy khlainani. Hwnkhe omo hai kwbangma drugs bebak borok lama pherwi thango. Hwnkhe aboni bagwi chini sikla chalairokno mane kwrwngwi tongnani bagwi o thwngmungrokno chwng, activities rokno chwng borok bai engage khlai tongna nango. Jeta borok jani jani sports je hamjaknai baksa football wngthung, cricket wngthung, volleyball wngthung, badminton, kwbangma omtwi activities rokno chwng borok engage khlai tongna ma hwnkhe chwng o drugs ni lama rokno chwng kasui mannai. Tei kwbangma society rogo bo chwng chini youth rokno twi duli bwskango chwng agugwi mannai. Haphangni bwkhaktwi tabuk puila step tamo naharjak kha, bo bahai? Chwng abo bwskango meeting achuknai thangwi tongo. Chini bubagra kaham kaham uansukjak, bini bisingtwi chwng bwskango chini o ani sports and youth affairs o department bisingtwi chwng chini kami amchairokno tamo riman, chini bubagra kaham khe uansugwi samung tangnani bagwi chwng tiyar wngwi tongo. Dakti daktino obo bo wngwi thangnai.